Паддзахадон исады комитет йӕ компетенцийы фӕлгӕтты ӕххӕст кӕны паддзахадон исады хицауы хӕстӕ, раразмӕ кӕны паддзахады цымыдистӕ ӕмӕ хъахъхъӕны исадон бартӕ юридикон ӕмӕ физикон гоймӕгты раз. Государственное имущество относится, в принципе, все имущество, это имущество организации, имущество и государственных унитарных предприятий, это все государственное имущество. То есть и за организациями, и за унитарными предприятиями мы закрепляем какое-то имущество. Если это приобретается вновь приобретенное имущество, то они все равно представляют нам, что это вновь приобретенное имущество, и, естественно, мы это все вносим в реестр государственной собственности. Паддзахадон исады реестр арӕзт ӕрцӕуы хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, ома ӕппӕт организацитӕ, кӕцытӕн ис паддзахадон исад, алы аз дӕр бавдисынц зонӕнтӕ, кӕцытӕ ӕппӕт исад дӕр ӕвдыст ӕрцӕуы ӕргомӕй. Паддзахадон исады реестры сты бӕстыхӕйттӕ, зӕххытӕ, паддзахадон куыстуӕттӕ. Ахӕм реестр арӕзт ӕрцыд 2012-ӕм азы, фӕлӕ йӕм бӕлвырддӕр информаци бахастой 2012-ӕм азы. На сегодняшний день мы продолжаем наполнять реестр государственной собственности. То есть каждый год это продолжается у нас работа, находятся какие-то объекты, которые не были зарегистрированы, которые администрации районов и города по каким-то причинам не внесли соответствующие документы. Каждый год находится какое-то бесхозяйное имущество, которое мы, соответственно, уже с помощью кадастровой службы оформляем все это и вносим в реестр государственной собственности и, соответственно, потом передаем уже правообладателям, то есть своими распоряжениями закрепляем их за администрацией. Паддзахадон исады комитет бафыссы бадзырдтӕ, сфидар кӕны исадон ӕмӕ сӕрмагонд бартӕ, бӕрндзинад хӕссы тӕрхондоны хъастгӕнӕг ӕмӕ дзуапдӕттӕг уӕвыны фӕдыл архайгӕ закъонадмӕ гӕсгӕ хыгъдтӕ бакӕны банкты, ӕххӕст кӕны алыварсонӕй дӕр йӕ дӕлбар чи ис, уыцы исадӕй пайда кӕныны ӕмӕ йын хицау уӕвыны бартӕ Хуссар Ирыстоны архайӕг закъонадмӕ гӕсгӕ уавӕртӕ ӕмӕ фӕткы фӕлгӕтты. Бязырты Стелла, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон.